געווען רבי זלמן בריזל, די עולם האט אים געקענט, רבי זלמן, ער האט דאך דעמאלטס געהאט די בעקעריי בריזל, מאפיית בריזל, איז געווען די איינציגסטע בעקעריי, איז געווען ידוע ביופיו בהידורו בשבחו, ער האט געהאט די ספעציעלע. איז דער דער מאפיית בריזל, מען רעדט דא מיט יארן לאנגע יארן צוריק, געהערט פון זיין זון, האט א זון רבי נטע בריזל, און ער האט געזאגט אז איינער פון די עובדים דארט, איינער פון די ארבעטארס ביי אים, האט פשוט בוגד געווען אין אים, ער איז ארויסגעגאנגען פון זיין בעקעריי און האט געעפנט אליין א בעקעריי. אזא, מען קען נישט פארשטעלן וואס א פארברעך ס'איז געווען. ווען האט מען זיך די איינציגסטע בעקעריי, ער גייט ארויס, נעמט ארויס, ער קען אלע סודות. ר' זלמן איז ארויף צו אים אין שטוב און האט אים אנגעהויבן אויסצולערנען קלאר די סודות וויאזוי מ'מאכט געשמאקע חלות, וויאזוי מ'מאכט דאס, מיט וועמען מ'ארבעט, מיט וואס יא און וואס נישט. און די קינדער האבן געפילט זיי פלאצן, זיי האבן אים געזאגט פאר ר' זלמן, טאטע, הער איך איין, דאס ביסטו אים נישט גערופן צו דין תורה, ביסט א מעביר על מידותיו, ווילסט נישט גיין מיט אים רייזן, ווילסט נישט גיין במחלוקת, אלץ פארשטיי מיר, מעביר על מידותיו, וואס לערנסטו אים אויס? ער איז דיין קאנקורענט, וואס לערנסטו אים אויס דא די, וואס לערנסטו אים אויס דא די סודות, וואס? ער איז דאך דיין קאנקורענט. ער האט ווי א ערליכע איד געענטפערט, האט ער געזאגט אזוי, קינדער, געלט, געלט וועט ער נישט קענען קיין דאלער נישט מער נעמען פון, נישט קענען אראפנעמען פון מיר, ווייל א זאך וואס איז קצוב פון מיר פון ראש השנה, איין דאלער וועט ער נישט קענען אראפנעמען פון מיר, א זאך וואס איז מיר קצוב פון ראש השנה וועט מוזן אנקומען צו מיר, איין דאלער וועט נישט קענען אראפנעמען, קיין דאלער נישט. וואס יא? וואס יא? ער האט מיר לייכטער געמאכט די ארבעט. איך האב געהאט אזויפיל קונים, און יעצט האב איך ישוב הדעת, אראפ די לחץ, אבער ס'איז רואיגער, רואיגער. דארף, פרעג איך אייך, מעג איך זיין א כפוי טובה? מיר אראפגענומען א לחץ, מעג איך זיין א כפוי טובה? מוז איך מכיר טוב זיין דערפאר. איר הערט ווערטער? קען איך זיין א כפוי טובה? איר דערהערט וואס דא טוט זיך, וויאזוי זיי האבן געלעבט ערליכע אידן. ס'איז אין אלע הינזיכטן ווען א מענטש לעבט אזוי מיט די אמונה. דערציילט ער זיך און דער בן איש חי ברענגט עס אין זיין ספר נפלאים מעשיך. ער ברענגט אז ס'איז געווען, דער בן איש חי איז געווען רב פון באגדאד. און דארטן איז געווען א ראש ישיבה. דער ראש ישיבה האט געזאגט א שיעור יעדן נאכט האלבע נאכט. אין האלבע נאכט האט ער געזאגט א שיעור. און איין טאג איז דער א בחור דארטן געלאפן צום שיעור, און אויפן וועג צום ישיבה האט געוואוינט א אלמנה צעירה עשירה, א אינגע אלמנה א עשירה, א אינגע, און דער בחור איז געלאפן צום שיעור, אלע האבן געוואוסט ס'איז דא דארטן א כספת אין שטוב, א safe, safe, א כספת, און דער בחור איז געלאפן צום שיעור, זעט ער די טירעלע אפן, די טירן פון די אלמנה, מען האט געוואוסט ס'איז דא א כספת דארט, ער שרייבט צו גיין פחד ירא שמים, פחד זה לא ביצחו, האט ער געוואוסט ס'איז דא א כספת, איז ער אריין אינעווענדיג האט זיך שוין געטראפן ביים כספת, ער איז שוין ביים safe, ער שטייט און האט נאר געדארפט ארייננעמען די געלט אין קעשענע, ער איז שוין דארטן. די לעצטע מינוט זאגט דער בן איש חי, בן איש חי האט זיך צוריקגעהאלטן, פארוואס האט געמאכט א חשבון אזוי, ממה נפשך, אויב די געלט איז מיר באשערט פון ראש השנה צו קצוב וועט עס אנקומען בהיתר אויכעט, דארף איך נישט גנב'ענען. אויב די געלט איז נישט קצוב פון ראש השנה, וועט עס מוזן ארויסגיין פון מיר, איך וועל עס יעצט גנב'ענען, עס מוז ארויסגיין ביז ראש השנה, אדער מיט אדער מיט שריפות, אדער מיט מגייקעס, אדער אין שפיטאל, אדער אין תפיסה, ערגעץ ווי וועט עס דארפן ארויסקומען, און וואס פעלט עס מיר אויס? פארשטאנען חשבון? אויב ס'איז ביי מיר באשערט מוז איך עס האבן בהיתר, אויב ס'איז נישט באשערט זאל מוזן ארויסגיין, וואס דארף איך עס האבן? וועגן דעם חשבון זאגט דער בן איש חי האט ער נישט גע'גנב'עט. צומארגנס איז די אלמנה ארויף צום ראש ישיבה, און זי האט אים געזאגט, זי האט געפילט אז איינער טאפט דארט מיט די פיס, זי האט מורא געהאט צו רעדן א ווארט, שמא ליסטים מזויני, אפשר איז ער מיט א מעסער, זי האט מורא געהאט צו רעדן א ווארט, אבער זי האט געפילט איינער גייט מיט די פיס, זי האט אים געבעטן, איך מוז האבן א, איך מוז חתונה האבן, איך האב מורא צו בלייבן אליין, זי האט מורא צו בלייבן אליין, זי מוז חתונה האבן, און זי וויל א בחור, זי פרעגט דעם, זי האט געפרעגט דעם ראש ישיבה, איך דארף עפעס א בחור, זי האט בין הסדרים, און זי איז ארויפגעגאנגען מיט איר אויפן עזרת נשים, און ארויפגעקוקט אין ישיבה, איז נישט געווען קיינער אין ישיבה נאר איין בחור האט דארטן געלערנט, ווער? דער בחור וואס איז געווען ביים כספת ביינאכט, און האט איר געזאגט דער בחור א ספעציעלער בחור נעם דעם בחור, נאך פארן שקיעה איז ער א חתן געווארן מיט די אלע מיליאנען ווערטער, נאך פארן שקיעה ער איז גלייך א חתן געווארן מיט די אלע מיליאנען ווערטער, זאגט דער בן איש חי וואס איז די מעשה? וואס איז פשט אין דעם? ווייל דער בחור האט געוויסט, און וויאזוי שרייבט ער דארטן? ער זאגט דארטן, דעמאלטס האט דער בחור געזאגט אז. אי אז איך וואלט געוואוסט. אז ס'איז באשערט פאר מיר פון הימל פון ראש השנה וועל איך עס האבן בהיתר אויך, דאס איז וואס איך האב געזאגט, ער שרייבט דארט, זאגט אז אז געלט ער וואלט עס נישט געקענט, מען קען נישט, ער פירט אויס אויף דעם, אויף אלע ענינים, אויף שמירת עיניים, אויף די זעלבע ווערטער זאגט די קאזשיגלאווער רב אויך אין פרשת ויצא אין ארץ צבי, ער זאגט יש זה מזדמן לאדם הנאה של איסור, זאגט ער שמירת עיניים, מזדמן לאדם הנאה של איסור, זאגט ער איינער וואס האט אמונה, ווייסט הנאה של איסור קען ער אויך נישט נעמען אליין, מ'קען נישט נעמען אליין הנאה של איסור, אויב דו קענסט נעמען די הנאה של איסור, רעד וועגן שמירת עיניים, אויב דו קענסט נעמען די הנאה של איסור מוז זיין אז די הנאה איז דער קצה פון ראש השנה. איז טאמער ס'איז קצה פון ראש השנה, איז ביסטו מוזטו מחיוב מאמין צו זיין, טאמער נעמסטו עס נישט בלייבט דיר די אייבערשטער שולדיג די זעלבע הנאה ווייל ס'איז בהיתר ווייל ס'איז נאך קצה פון ראש השנה. די הנאה האט מוזן אנקומען צו דיר בהיתר ווייל ס'איז נאך קצה פון ראש השנה. נאר וואס איז די נפקא מינה זאגט ער, אויב מ'נעמט אליין איז דא א גיהנום א גרויסע, און טאמער לייגסט עס אריין אין באנק פונעם אייבערשטן, אמר הקדוש ברוך הוא עלי לשלם על העין שעצמו, דארטן שטייגט עס און וואקסט עס אויף א גרויסן פארנעם. בכל אופן, איר פארשטייט, ער ברענגט דארטן אין קאזשיגלאווער רב אז ס'איז געווען רבי איציקל ווארקער האט געמאכט אמאל א מגבית פאר זיין גבאי, ווייל ער האט נישט געהאט קיין געלט, ער האט געהאט צוריסענע שיך, ער האט געמאכט א מגבית און עס אריינגעלייגט א בינטל געלט און האט עס אריינגעלייגט אין שאפע, רבי איציקל ווארקער איז געווען אינדרויסן, און די גבאי בצר לו האט זיך אריינגעכאפט אין אים און געזען געלט איז ער געווען א גנב'ע. ער איז אריינגעקומען, האט רבי איציקל ווארקער אים געכאפט אזוי ביים גניבה, זאגט ער גיב א קוק ס'איז געווען פאר דיר, פאר דיר אוועקגעלייגט, ווען דו ווארסט אביסל האסטו עס בהיתר, ווען דו ווארסט אביסל האסטו עס בהיתר. זאגט ער וואס איז די פשט, איז ער מסביר די קאזשיגלאווער רב אז ער האט עס נישט געקענט גנב'ענען נאר וואס איז געווען ביי פאר אים באשערט, איז דא אמאל וואס די געלט איז ביי דיר באשערט בהיתר, דאס איז געווען ביי רבי איציקל ווארקער, און אז נישט איז אנדערע געלטער, מ'קען נישט גנב'ענען יענעמ'ס געלט. ער זאגט א רמ"ע מפאנו שטייט לא תגנוב טייטש דו וועסט נישט גנב'נען, נישט טארסט נישט דו וועסט נישט, דו טארסט נישט אוודאי, טארסט אוודאי נישט גנב'נען לא תגנוב טארסט נישט גנב'נען, אבער ער זאגט דו וועסט נישט גנב'נען, וואס הייסט? א ראובן למשל האט געגנב'עט פון שמעונ'ען טויזענט דאלער, זעט דיר אויס א ראובן האט צוגענומען פון שמעון, ס'איז נישטא כזא זאך. די די טייטש איז טאמער ס'בלייבט אזוי ביי ראובן איז די טייטש אז פאר ראובן איז געווען באשערט די טויזענט דאלער, נאר אנשטאט נארמאל וואלט דער רבונו של עולם דיר עס גלייך געגעבן, אז דו האסט גע'גנב'עט יעצט פון אים, וועסטו עס נישט באקומען, נאר די געלט וואס דו האסט געדארפט קריגן, גיט דער רבונו של עולם אויך פאר שמעון. לא תגנוב, דו וועסט נישט גנב'נען, ס'איז נישטא כזא זאך, ס'קען נישט, לא תוכל גניבה לעולם, ס'איז נישטא כזא זאך, נישט קענען בא'גנב'נען יענעמ'ס געלט. יענעמ'ס געלט קענסטו נישט בא'גנב'נען. די געלט וואס ער האט געדארפט צו דיר אנקומען וואלט אנגעקומען צו דיר בהיתר, יעצט אז דו האסט גע'גנב'עט, גייט די געלט אריבערגיין צו שמעון. בכל אופן, ביי יעדער זאך אז מען לעבט די אמונה. די זעלבע זאך ברענגט דארטן פון ספר חסידים, ספר חסידים זאגט די וואך אין כסף תלוה סמי, דער ספר חסידים זאגט אז א עשיר ער האלט ביי זיך, וואס ביסטו רבונו של עולם דיר געגעבן מער געלט און יענעם ווייניגער? פארוואס רבונו של עולם ביסטו געבוירן פארוואס א עשיר? דער חלק העניים האט דער רבונו של עולם געגעבן לייגן ביים עשיר. זאגט די ספר חסידים א לשון וואס איך זע מה שהקדוש ברוך הוא מספיק ונותן לעשיר עושר, פארוואס גיבט ער פארן עשיר עושר? ווייל ער זאל עס גיבן ווייל די חלק העניים איז ביי אים, זאגט דער ספר חסידים, איז טאמער גיבט ער נישט די געלט, באו העניים וצועקים לפני המקום, ער געבט נישט, ונפרע מן העשיר, דער רבונו של עולם נפרע מן העשיר כאילו גזל עניים רבים, ווייל זייער חלק ליגט ביי אים, כאילו דו האסט בא'גנב'עט. אפרע ממך כאילו גזלתם, וכאילו כפרת בפקדון שלי, כאילו האסט כופר געווען אין פקדון, כי על כן נתתי בידך העושר לחלק לעניים, מדוע לקחת עשירות לעצמך, ס'איז נישט דיינע. טייטשט דער חידא אויף דעם ספר חסידים, זאגט ער אז די אותיות פאר כסף איז עני, א אות פאר כ' איז י', א אות פאר ס' נ. אות פאר פ' איז איינס, אותיות עני. אותיות פאר כסף איז עני. זאגט דער חידא פארוואס? ווייל פאר איך האב דיר געגעבן די געלט האב איך געטראכט וועגן עני, זאגט דער אייבערשטער. פאר איך האב אים געגעבן די געלט האב איך געטראכט וועגן עני, דער חלק העני האב איך ביי דיר אוועקגעלייגט. דער חידא איז ווייטער ממשיך, חידא איז א ספר ברית עולם אויפן ספר חסידים. און דארטן שרייבט עס דער חידא אויף דעם אויף דעם סעיף. זאגט ער, דער חידא ווייטער ממשיך, אז עני די אותיות פאר כסף ווייל איינער וואס גיט פאר עני ער קריגט כסף פונעם אייבערשטן. אז ער גיט פאר עני ער קריגט כסף פונעם אייבערשטן. אם כסף תלוה את עמי. א לשון דער שלחן ערוך מרנא ורבנא דער בית יוסף. און בית יוסף איז דא א ספר דרשות מהריקא, ער זאגט א מורא'דיגע לשון כסף תלוה את עמי, ברענגט ער יראה, זאגט דער בית יוסף, כי השם יתברך אוהב את העני, רבונו של עולם האט ליב א עני, פון וואנט ווייסטו? ס'שטייט אין פסוק שנאמר על זה אביט, זאגט דער אייבערשטער אל עני ונכה רוח, דער רבונו של עולם האט אים ליב, ער האט אים פשוט ליב. טייטשט דער בית יוסף, דאס בזה שמע בקנם כסף תלוה את עמי, רצונו לומר בעיני, אין מיינע אויגן הרי עמי, ער אין מיין מזרח, ער איז עמי, בעיניך אני קורא את עני עמך, ביי דיר איז ער א עני, את עני עמך, ביי דיר הייסט ער א עני, ביי מיר הייסט ער עמי, ער איז עמי, ער איז ביי מיר, ער איז א מזרח מענטש ביי מיר. אם כסף תלוה זאגט דער בית יוסף את עמי, ביי מיר איז ער עמי, ווייל הקדוש ברוך הוא אוהב את העני, אל זה אביט אל עני און אחי ריח. אלא את העני עמך, ביי דיר הייסט ער עני. דער מענטש האט דיר ליב, ס'איז נישטא וואס צו טון חברה, דאס אה? ווייסט דער חפץ חיים האט דערציילט, איינער איז אריינגעגאנגען צום חפץ חיים, האט אים געזאגט, א שווערע בעל חוב, ער האט חובות, נושים, ער גיט זיך נישט א עצה, האט נישט קיין שום ישוב הדעת, חובות, ס'איז געפערליך, ס'איז געפערליך, ער גיט זיך נישט א עצה, ער האט צובראכן. זאגט אים חפץ חיים אזוי, אז ס'איז געווען אמאל צוויי גבירים, איינער האט געהאט פופציג טויזנט רובל, איינער 10,000 רובל. ביידע מען האט מען געכאפט אז זיי שמוגלען סחורה, האט מען ביידע איינגעזעצט אין תפיסה, ביידע האט מען געכאפט אויף שמוגלען סחורה, ביידע איינגעזעצט אין תפיסה, און א האלב פאר א משפט, א האלבע יאר זענען זיי געווען פאר א משפט, האבן זיי ביידע נישט געארבעט, איז די שווי אראפ, דער פופציגער איז געווארן א צוואנציגער, אראפ אויף צוואנציג, דער צענער איז אראפ אויף איינס, ער איז געווארן שר האלף, ער האט געהאט עשרת אלפים, איז געווארן יעצט שר האלף, איינס. שוין מען זעהט עס דארף שטעלן א משפט מיט די חפץ חיים אז דער צוואנציגער ס'איז געדרוקט אין ספר חפץ חיים און דער צוואנציגער דער וואס איז געווען א פופציגער געבליבן א צוואנציגער געדינגען א גוטן לויער א עורך דין א גוטן לויער א גוטן עורך דין געכאפט דער וואס האט געהאט נאר איין טויזענטער ער קען נישט דינגען קיין לויער ווי ער האט דאך נישט קיין געלט ער האט דאך נישט קיין געלט האט ער געכאפט עפעס א שוועסטער קינד זיינע וואס איז געווען אמאל א שר המשפטים ער איז אמאל געווען שר המשפטים האט ער גענומען פאר בחינם. שוין, גיי צום משפט, זאגט דער דער וואס האט גענומען דעם שר המשפטים, האט ער געזאגט פארן חבר, קוק דו האסט געלט, קען דינגען א לויער פאר געלט, א גוטן לויער, איך האב נישט קיין געלט, געדארפט דא נעמען איינעם פאר בחינם, א שר המשפטים, איך וויי. זאגט אים דער חבר, דו צודרייטער דו, הלוואי ווען איך האב אזא איינעם, דער שר המשפטים ער קען דאך אלע נסיבות המשפט, ער קען דאך אלע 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 גענג ווי אזוי מען איז מצליח, הלוואי ווען איך וואלט געקויפט מיט אלע געלט וואלט איך געקויפט אזא איינעם, ער קען דאך אלעס דינג. דו ביסט דאך א בטוח אז דו גייסט ארויס זכאי, ביסט דאך א בטוח גייסט ארויס זכאי. חפץ חיים האט געענדיגט די מעשה, הערט גוט, האט אים חפץ חיים געזאגט אזוי, ס'איז דא איינער קומט ארויף פון הימל לאחר אריכות ימים, גייט אים דן זיין בית דין של מעלה, און שרייט איך מוז דא דעם רמב ם, וואס איז? כ'האב כל ימיי געלערנט רמב ם, יעדן יאר געמאכט א סיום הרמב ם, יעדן ערב ראש חודש בין איך געווען ביים ציון פון רמב ם, וואס נאך? געמאכט סעודות ביים יארצייט פון רמב ם, געברענגט שמן ביים יארצייט פון רמב ם, איך מוז דא דער רמב ם ער זאל זיין מיין לויער, מיין עורך דין. איך וויל דא דעם רמב ם ער זאל זיין מיין עורך דין. יא רמב ם עורך דין, אה? א לויער, אה? פשש. זאגט אים חפץ חיים, איז געקומען דער ראב"ד, און דא מהשגת הראב"ד איז ער געווארן א צריך עיון. די גאנצע גן עדן מיטן גיהנום איז דא א ביטערע צריך עיון. קומט א צווייטער זאגט ער, איך האב אביי, אמורא. כל יום האב איך געלערנט מימרות פון אביי, איך בין געפארן קיין אבני צו זיין ציון, און וואס נישט מיר פארנומען מיט אביי, איך וויל אביי זאל שטיין לעבן מיר. אביי, אמורא, אמורא, עס קומט א תנא, אין דברי אמורא במקום תנא כלום, יא? וועט נישט העלפן אביי. זאגט דער חפץ חיים, עס איז געקומען א נביא, וואס איז א נביא? ער וועט שטיין לימינו, וואס איז, ער קומט שמואל הנביא, וואס איז, איך בין געווען ביי שמואל הנביא ביי אלע יארצייטן ביי ביידע טעג, ספיקא דיומא איך בין געווען ביי ביידע טעג, און איך האב געמאכט אפילו הדלקה דארטן. און וואס נישט, וואס האב איך נישט געמאכט, איך האב געלערנט גאנצע גאנץ שמואל א' מיט שמואל ב', מיט אלע מפרשים. וויל שמואל הנביא זאל שטיין לימיני, שמואל הנביא, שמואל הנביא וועט שטיין לימינך, ביסט אויך נישט פארזיכערט, פארוואס? ווייל זאגט ער, ווייסט אין פסוק ווען דער אייבערשטער האט געשיקט שמואל הנביא ער זאל זאלבן א מלך, איינער פון די קינדער פון ישי, בני ישי, איז אין קודם שטייט אז שמואל איז געווען ביי אליאב, אליאב איז געווען דער עלטסטער זון, ער האט געוואלט זאלבן אליאב, האט געוואלט זיין אליאב, נאר דער רבונו של עולם האט געזאגט אל תביט אל מראהו כי מאסתיהו, נעם אים און לאז אים אפ, גיי צו דוד, דוד המלך, זעסט אז קען א נביא זאגן אזוי און דער אייבערשטער זאגט אים נישט, איז אפילו שמואל הנביא וועט שטיין ביסטו אויך נישט פארזיכערט, איז ווער יא פארזיכערט? נאר איינער, ווער יא פארזיכערט? נאר איינער וואס דער אייבערשטער אליין שטייט לימינו, ווער איז דאס? דאס ביסטו, האט ער אים געזאגט, כי יעמוד לימין אביון, ווייל איך פאר דעם האט געוויינט ער האט חובות האט נישט קיין מנוחה. דאס ביסטו, כי יעמוד למין אביון, כי יעמוד למין אביון, פארשטייט? ווייל דו האסט נישט קיין מנוחה, נישט קיין טאג, נישט קיין נאכט, דאס ביסטו. קומען איינער, איך האב געלערנט גאנץ שמיל, איך האב טאג און נאכט געלערנט שמיל, ער איז נישט בטוח. ווער איז בטוח? נאר איינער וואס דער אייבערשטער אליין שטייט לימינו, און דאס ביסטו ווייל כי יעמוד למין אביון שם שבטי נפשי. זיי זאגן עס איז געווען עפעס א בחור פון ראדין וואס האט אים גערעדט א שידוך, דער חפץ חיים האט אים געהייסן ער זאל גיין אריינקוקן אינעם שידוך וואס דארטן איז, איז ער אריינגעפארן דארטן אין שטעטל דארטן געבן א קוק וואס איז, און צוריק געקומען און געזאגט פארן חפץ חיים, רבי, קבלת איז נישט געווען דארטן, ערד מיט זאמד מיט א בענקל איינס צובראכענער מער ווי דעם צווייטן, די טיש נישט גאנץ, און דער חפץ חיים הערט אזוי און פרעגט, נו נאך א מיילע, נאך א מיילע. נאך א ער זאגט מיר זאלן אפגעהיטן ווערן פון די אלע מעלות, אבער דו האסט אזוי געלעבט, ס'איז אז די מעלות כי יאמן אמן אמן. ברענגען דארטן אז ווען די חפץ חיים'ס רעבעצין איז אוועק, איז געווען דארטן א שאלה ווי איר צו לייגן, ס'איז געווען חלקת הרבנים, ס'איז געווען חלקת הצדיקים, ס'איז געווען חלק, די חפץ חיים האט נישט געלאזט, נישט קיין חלקת הרבנים און נישט קיין חלקת הצדיקים, נאר ווי? נאר לעבן עניים. ווייל מען דארף דארטן רחמים, כי יעמוד לימין אביון, האט ער געזאגט שטייט נישט כי יעמוד לימין גאון, און נישט כי יעמוד לימין צדיק, כי יעמוד לימין אביון, נאר לעבן א מורא'דיגע צוואה, איז דא א צוואה פון ר' שלמה קלוגער, דער גאון ישראל וקדושו, געזען אמאל דעם צוואה, לא יקבריני, ער האט אנגעזאגט מען זאל אים נישט באגראבן לעבן וועמען? על יד. על יד עשיר, אפילו אם החזיק בכשרות, ער האט מורא געהאט דארטן צו ליגן, לעבן אפילו אם החזיק בכשרות, רק על יד עני, יהיה עני שבעניים, ובלבד שיהיה מוחזק בכשר. איך בעט דא איבער אלע עשירים דא, רבי שלמה קלוגער האט מורא געהאט דארטן צו ליגן. בעולם הזה זעט אויס אז מ'וויל זיך יא דערנענטערן צו זיי, אבער ער זעט אז רבי שלמה קלוגער פארשטיין וואס הייסט כי יעמוד לימין אביו. דאס טייטשט רבי יוסף זאגט די וואך אם כסף תלוה את עמי, את עמי, איז ער מיט מיר. נאר רבונו של עולם פארנעמען זי א פלאץ, די גרעסטע פלאץ. וואס דער חינוך זאגט די וואך, מאמר נורא וכי ימכור איש את בתו לאמו, חינוך. רבותינו הראשונים, וואס איז די מצוה? מצות איד. איינער פארקויפט די טאכטער פאר אמו איז א מצות איד. אדער דער אדון דארף מייעד זיין אדער א זון. וואס איז מצות איד? פארוואס? הערט א לשון פון חינוך, א ראשון דארף מען לערנען אינעווענדיג, ווייל יעדע אות איז כגחלי אש. הערט א לשון פון חינוך, משורשי מצוה זו. פארוואס איז דא א מצוה צו מייעד זיין? דער אדון אדער דער זון? ווייל שריחם הוא קל, דער רבונו של עולם האט רחמנות געהאט על העניה הנמכרת נעבעך, א מיידל האט זיך געדארפט פארקויפן על העניה הנמכרת, ועל אביה שנצטרך למכרה, דער רבונו של עולם האט רחמנות געהאט אט אויף די מיידל און אויך אויף די טאטע האט ער געדארפט נעבעך פארקויפן האט נישט קיין געלט, וציוה את הקונה אותה האט דער אייבערשטער דערפאר געהייסן דעם אדון, לישא אותה לאשה ולעשותה גברת, א גברת, נישט קיין שפחה, גברת, כי אל חנון ורחום הוא. וואס איז די מצוה פון איד? וואס איז מצוות איד? דאס הייסט איד, די גמרות, ראשונים, שולחן ערוך, איד, מצוות איד, דאס איז מצוות איד. משורשי המצוה נאכאמאל, משורשי מצוה זו, מצוה מ ג איז די זכירה. מצוה מ ג, משורשי מצוה זו, שריחם וקל, על העניה הנמכרת, אויף די עניה, ועל אביו שנצטרך למוכרו. איך וואלט געדארפט פארקויפן מחמת דוחק, וציוו את הקונה אותה, לישא אותה לאשה ולעשותה גברת כי אל חנון ורחום הוא. יעמוד למין אביון. דער אייבערשטער ביי זיי פארנעמט א, רבותי דא מוז נישט זיין געלט, וויפיל געלט, יעדער איינער אין א שווערע מאמענט, ס'איז אים שווער, ער פארקלעמט, ער צוקלעמט, זאל ער וויסן דעמאלטס איז כי יעמוד למין אביון, דעמאלטס איז ער נאנט צום אייבערשטן, ווייל ס'זעט דיר אויס פארקלעמט, די וועלט זאגט אזא ווארט, א ווערטל, השם צלך, וואס הייסט צלך? א צל, ווען דו ביסט לעבן א פראדזשעקטאר איז די צל גאר קליין, אזוי ווען מען שטייט לעבן א פראדזשעקטאר איז די צל גאר קליין, ווען דו ביסט ווייט פונעם פראדזשעקטאר איז א גרויסער צל. דער השם, דער רבונו של עולם פונקט ווי דער צל, ווען מ'איז לעבן א פראדזשעקטאר ס'איז אורות, יוי, די מצב אין הימל, וואו, גוט, לעכטיג, דעמאלטס איז די השראת השכינה קליין, ווייל השם צלך, דער רבונו של עולם פונקט ווי דער צל. דער צל ווען מ'איז לעבן אור, לעבן פראדזשעקטאר איז עס קליין, דעמאלטס איז אויך די השראת השכינה דעמאלטס אויך קליין. ווען דו ביסט ווייט פון projector פילסט זיך פארקלעמט, דאן איז השראת השכינה גרויס. דער מענטש דארט פילט עס נישט, הא? דער מענטש פילט עס נישט. און אויף דעם זעמיר אידן, אויף צו גלייבן כי יעמוד לימין אביון. האט דער באשעפער מיט דעמאלטס פארנומען מיט דיר. וויאזוי זאגט ער השם רועי לא אחסר בנאות דשא ירביצני, לשון נסתר. ועל מי מנוחות ינהלני, נסתר. נפשי שובב ינחני, נסתר. איינמאל גם כי אלך בגיא צלמוות ווען ס'איז ביטער, דעמאלטס איז אורו כי אתה עמדי, ווערט נוכח. די גאנצע דעמאלטס ווערט נוכח. אבער דא זאגט רבינו המביט הראשון, זאגט עס די וואכעדיגע סדרה פשט, שטייט ועבדתם את ה' אלוקיכם וברך את לחמך, וברך לשון נסתר, וברך את לחמך, שטייט נישט וברכתי, וברך את לחמך ואת מימיך. שפעטער והסירותי מחלה מקרבך, שוין לשון נוכח, והסירותי וואס איז דאס לשון נוכח? זאגט די מביט ווייל אזוי דאס זאלסטו וויסן ווען א מענטש איז קראנק איז די השגחה פרטית ס'קנאקט ס'איז נוכח איז נוכח ווען מ'דארף א ברכה איז וברך לשון נסתר ווען געזונטע מענטש איז נסתר די לשון שטענדיג א ראשון דאך כדאי צו זעהן מיטן לשון די לשון פון מביט ו ואמר והסירותי ולא אמר והסיר פארוואס זאגט ער והסירותי מחלה פארוואס שטייט נישט והסיר? כמו שנאמר וברך את לחמך, דו דארפסט שוין והסיר והסיר מאכן, כי השגחת הקל יתברך על בריו להצילו מרעותם, היא יותר פרטית מהשגחתי עליהם להיטיב להם. ס'איז מער די מער פרטית, מער נוכח מיט די השגחה דארטן מיטיב צו זיין ווען ער דארף פארוואס כי מיטיב לכל, כדכתיב טוב השם לכל, אבל בענין הצלה כשהם בצרה, ווען איינער דארף א רפואה צו א ישועה צריכים השגחה פרטית יותר בענין החמלה, ולזה, פאר דערפאר בברכה אמר וברך לשון נסתר, ובענין ההצלה או הרפואה שהם בחולי ומדוה, אמר והסירותי, כלומר אני אסיר המחלה בקרבך, באופן שתדעו ותסכינו ממוצא הדבר והחולי כי אני המציל המרפא לכל חי. השגחתי הפרטית עליך. אוי. במשך חכמה, מיט א פסוק אין תהילים איז דא, סמך אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוקים במעון קדשו, א לשון במשך חכמה, ער זאגט, וואס טייטש אלוקים במעון קדשו? שהשם יתברך מגדלם דעם יתום כבנים במעון קדשו, דער מענטש זאגט דאס איז מיינע קינדער, דאס איז מיינע. אלע, אבער זיי זענען בנים במעון קדשו, דאס איז מיינע קינדער. רבי פני מנחם אמאל ארויסגעגאנגען א חתונה פון א יתום, און צוגעגאנגען צום מחותן, האט ער געזאגט מזל טוב, אלע, שפעטער געמאכט אזוי אין די לופטן, מזל טוב מחותן, מזל טוב מחותן, רבי יתום, מזל טוב מחותן, פארשטייט עס איז מיר מסביר מיט דעם, האט מורא'דיג געזאגט די שינאווער רב איז מסביר, די גמרא זאגט אין ברכות מ ח, אביי ורבא זענען געווען קינדער, האט רבה זיי געווען ביי רבה, האט רבה געפרעגט פאר וועמען בענטשט מען ברכת המזון, האבן זיי געזאגט פארן אייבערשטן, האט ער געפרעגט ווי איז דער אייבערשטער, רבא האט געוויזן אויפן דאך, און אביי איז ארויסגעגאנגען האט אים געוויזן אין הימל, האט אים געוויזן אויפן הימל, אזוי זאגט די גמרא, האט אביי האט רבה געזאגט ביידע גייען וואקסן גרויס, ביידע גייען וואקסן גדולי הדור. איז מה זה שינאווער רב, אלע ווייסן דאך אביי, אביי איז ראשי תיבות אשר בך ירוחם ישום, אביי האט דאך נישט געהאט קיין אבא, זאגט ער אזוי, מה זה שינאווער רב, איינער וואס האט עלטערן, איז דער אייבישטער מפרנס אלעמען, אבער ביי אים, ביי די וואס האט עלטערן, דער אייבישטער שיקט אריין די עלטערן, נאר די עלטערן זענען מפרנס. איז רבי האט געהאט א טאטע און מאמע, האט ער באוויזן אויפן דאך, האט באוויזן דער דאך, דאס איז דיין טאטע איז אויך פונעם אייבישטן, דער דאך איז אויך פונעם אייבישטן. אבער אביי האט אים ארויסגענומען, איך קריג גלייך פון הימל, איך וואקס ביים אייבישטן, אלקים במעון קדשו, איך וואקס ביי אים, איך בין גלייך צו אים. קרבת אלקים. אין אלע ענינים. דער כי יעמוד לימין אביון, די לימין אביון ביי יעדן איינעם, ביי יעדן איינעם, דא איז א מאמר, מען זאגט נאך לויתן זה יצרת לשחק בו, דער אייבערשטער האט באשאפן די לויתן, אה? לשחק בו, זיך שפילן, דער אייבערשטער שפילט זיך מיט א לויתן, דער אייבערשטער האט באשאפן מלאכים, שרפים ואופנים, תנאים, אמוראים, ער שפילט זיך מיט א לויתן. נאר וואס דען, שטייט דער לויתן האט באשאפן, דער אייבערשטער האט באשאפן א זוג, זכר און נקבה. אבער הוא שאינו דער באשעפער האט שפעטער געהארגעט די נקבה ומולכו לצדיקים לעתיד לבוא. האט דער זכר געזאגט אפ, איך בין געבליבן אליין. זאגט דער אייבערשטער נישטא אליין, וועסט געבליבן אליין בין איך אליין מיט אים משחק. די השראת השכינה וואס איז דא ביי אים. ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.